trí, dó, haon, náid, bew, dí roimh. Níl is agam tafa dóibh a haon din Léirmheas seo. So dion hí mé achchuimre garid sin agus racham ra go dtí chuid dó. Thug James Baldwin óráid in San Francisco State College nídig fór nídig seaca úrscéil choragás, úrscéil hippitéiseach. Agus chuaigh sé tríd na rudaí na gnéanaí ní rama I ggéire é seo dhéana chó lua. A chuireann leis an úrscéil fuirfe. Agus mar a chua an óráid rai bhuiléir fiú agus é a chaint faoi neafaiseachta agus ró neafaiseachta agus siimplíochta agus úrscéil de míráthúla agus le héad go rá James Baldwin a chaint faoi na híal féin. Faoi dhéireadh bhuiléir de James Baldwin gur bhí an thuspidéal meabhrghalar a dhéireadh muna bheiceoch sé chuige rud eile dionann. Bhí náide faoin na rúchas gharm dúirt sé le Studs Terkel in léir agalamh leis sa bhliain 1960. Ní raibh sé an tuairiscéil a chríochnú go dtí gur stop sé ag rith óna aithir agus óna phobal. Níl is agam an bhfuil ceadam an focail súlaíocht úsáid. Focail cumtha atá sa bhuclar ach bhí súlaíochtaí móra ag Baldwin dá úrscéalta agus sin an fá gur thóg sé an méid sin ama an tuairiscéil sin a scríomh go Tenet on the Mount. 10 mbliana. Now, an tuairiscéil é féin, seo chuid de dóis agus thug mé an tachuimre. An achhuimre? Ja, fuaid amach. Chuid an nachhuí muid amach. An nachhuimre. Frámáiltir an tuairiscéil seo timpeall sléimh sé ceithre uair a chloigeas fiche bhreilé John Grimes. Tá saoin an lá nóta searamh nuair cheapan John go hiomralach, smáile man termar sin, go hiomralach nár chuimhinn le héine an bhréala. Ach, chuimhinn le na bháthair a bhréala agus tugann sí airge dó a úsáidteann sé chun taiscéalaíocht a dhéanamh I gcathair nuamhrach. Tugann John cuairt spriochannaí turasóideach de nuamhrach. Mar a rinne James Baldwin é féin dearan agus taring hín sé pictiúr glín amachchas amach
de nuaurux na tríchadí, agus na mothúchain meascaí a rúsíonn an chatharán. Scríbann sé faoi John ag breanú ar na spéire ó Chnoc Bheilg in Central Park. Ní raibh saoigh chéim fá ach deire an olghardas agus mothúchan cuachta agus ris sé sús an cruc mar inneall nó fear buile é ré é féin a chathamh ceann ar isteach sa chathair a bhí ag lonrú roimhe. Ach nuair a bhain sé molach an chreic amach, stop sé, theas sé ar an molach lena lámha fáiscí faoin na smig a breanú nús. Bhra sé, bhra John mar feachach a diaitach an chathair a bhionú lena airg. Bhainneann fearg John ascríonn sé as an chuí inar eisiú é ó Ghealrumh agus Severus na Carrach. Fá gwas é rinneadh leithhealar agus dá réir sin ní rá ceadaig a bheith páirteach in riúlacht nó olmhaithas nó amhrach. Ar an lá seo thar aon lá eile, taobh sítear tochaí de John atá difriúil go bunúsach ón saoil atá aige faoi láthir. Taobh sítear saoil an Uileán, saoil an réalta Scannain, saoil an Uachtaráin Choláiste. Taobh sítear feicinn sé féin mar chloiiteoir, mar gálaí, a bhfuil na slóiste ó sa chóir ag gluach Hosanna. Is sesin an duine is neartmhaire, is treise, is mór chuachtaí, is inúnaí, agus is sesin an duine a dolaí an tíorna, a dung an tíorna. Agus bheith cónaí ar sa chathair lonrach seo a bhreanaí a aithreachaí ar le dúil agus le tnú. Ach in iarrainn lé féin John é féin arás ar shailte aithneide, ag teampall na tine baistí. Agus ar deireadh go sé á spreaga ag na naomh nó ag tionól an phobail, féin sé é féin faoi ghraocht an spirid naomh ar orlár súis teála an teampall. Is suirt sro cóasa an chuid seo den nuair scéal a bhaineann le aistriú cuimriú agus clúichlú John. Níl mé gúsáid nochail clúichlúin sin sa híal dúltach. Tá cuid éagaine nó marmhna nó margaine an ach tá tuispeánú an, díreach mar atá sa bhíobla, foilsiú, nochtú. Agus lectríonn sé leithanaí deireanacha an leabhar, sa chuí inar lectríú an teampall é féin gan dabhairt an oíche hathairn sin. Chua Baldwin trí spéiris mar seo.
inar spreagú extais agus cathe chur spreag sé féin agus é in vinisteir nó ar a laid in cheanmóirí gur spreag sé an extais chéime in dhaoine eile. Agus léiríonn an leabhar seo an chuí bhfuil se nuair a hagan an néal áthais sin an núsart. Agus tíar an léirmheastóir seo go mbraithn sé é féin ag creathnú ar csi agus é ag léamh an fisa seo. Well, fecinn John físeanna ar an urlár súisteála. Rionteach go cosúil leis ní cína chonaigh sé níos túisce sa chathair, ach tá fuamhar leis na cín seo, agus tá siad níos foiide as a aice ná na cína chonaigh sé sa chathair. Níos tráin séire mé níos mó ar an pobal agus John ag gairí ón urlár. Níos tráin sé ré níos mó a chuaisteach sa chathair agus a tháinig agus i dil faoi aitís. Agus níos tráin sé ré in éachar níos mó is drocha ré, mac, cara, muide. D'ailse James Baldwin aiste eile dar bhenim Down at the Cross, a letter from a region in my mind. Agus scríbann sé féin faoin chuí ina neachaise trí eispéireas. Tá agam nach máilm focail sin nach chafar é úsáid sa chóthaíocht seo. Déad faoi achtra úsáid beidir. Nuair a bhí mé ceithre bliana déag deir sé, chuaimid sa dhéarchéim fada creidimh. Deir sé gur bhfuil sé úsáid an acail creidimh sa híal inargóinte nó sa híal innáitithe. Sé sin gur fin sé, gur sé dia. Na naomha, na hangil, agus ifrin blaimeanach Léirmheas gléireach. Mar sé, fech an chuí in Gordon Baldwin é, in a ifrin, sé sin ifrin dé. Ní féidir neamhíntas a dhéanamh den ifrin bhlaimeanach seo. Ní féidir an tifrin seo scríle thart. Tá sé cosúil nuamhrach. An tá tú do aice agus tá tú spíidethe, díblethe, mar tá tú gharm agus bocht. An saoire ina neacha James Baldwin ina rá sé ceithre bliana déag, bhí an saoire sin lán le forréigin fólíní freisin, agus níor spáráladh James Baldwin. Fiú agus é 10 bliana d'aois, cuairdaú é agus tugadh iad béaldó ag pólíní a dag ar a ghrinne ar a talla. Ó fáiste é ach neacha siad san ach an craiceann gurm. Ba wagart é henne fin. Bhí sé soléir de James Baldwin gur rá Napólíní an anha haringtisteach agus léasa a thuirtstaid ámar bhíon leat. Farir ní rais ríise seo mórán sna 8 bliana atá imethe thart idir a dálín, tá muid fós ag léamh faoi fólíní ag marú daoine ó go gcurma.
Achtrí mar seo a spreag, achtrí mar seo a spreag Baldwin dul chun na haglaise sa chéadáit. Chúr riint fuisce, riint fian, riint a tnáid, agus na daoine sin tá siad fós cléthúnach na rudaí sin, agus riint eile chuadar isteach san aglas. Is léir go bhfuil John Grimes a gcíre tuthe ón fian fuisce agus snáid chéanna. Mar is scríbneoir Americanach mé darla James Baldwin, sé ábhar má scríbneoireachta agus má híthar an dornán daoine scapaí dothaige sin ina gcónaí I dtír scapaí dothaige. Tá an scapeocht sin, an dothaigiocht sin réon dul le cara bheith agat a chuineann a bháthair dúnmharathe sa chluiséad. Tá is agan faoi ach ní labhraíonn muid faoi. Agus bítear gurbé seo dhéanann na thuairscéalta is fearr. Thuairscéalta chorigás agus eile. Tochlaíonn siad suas na marbh. Bhriseann siad síos na dorsa. Ligeann siad amach na cnábharlaí agus spreagann siad córáití ar bhearlín gan a bheith againn. Agus Baldwin ag críoch na hóráide seo, d'éirú sé suillear go raibh sé caint faoi a bhaid níos mó ná uairscéal. Bhí sé caint faoi hír hipitéiseach, tír chorigás, a dhofrálach níos mó deisina, níos mó áméir don chinne gurm, do hailí cosúla ceann John Grimes, tír nach meach John Grimes ar a tíomh má brean ó isteach ise an táim fad, agus nach meach faitís John Grimes inte an táim fad raibh oréigean cineach. Tír in imreathach siad san iad féin cúchtach, agus mar chuid dina charachaí sin ag beo, ag luisniú rumpa. Mar a hálíonn, gealtar na rudaí seo dúin gach sra táchaíochta agus meltar muid ag an díomh. Stíocht na Baldwin an óráid leis na focail, níl tír a choláidir leis na daoine a dhéanann súsa. Agus déantar den tír sin an méid atá ag teastáil, a bhfuil ag teastáil ó na daoine sin. Chléichlófar an tír seo. Ní chléichlófar é trí gníomh dé, ach trí muide. Tríatsa agus tríimse. Agus dar leis an Léirmheastóir déon tócht John Grimes. So sin an Léirmheas tá súlagam gur bhain sibh tainmheas sin, agus tá súlagam go mbeidh muid sé caint le chéile arís sa bhfad. Idir an dálín guím láma ar ibh go léir. Slán